Кемдер иң отқоры, иң шаяны һәм шәп шаярта белә. Әлбиттә, КВН уеннарында катнашысы кызлар егетләр. Юниордар очрашуына республикабызның төрле төбәкләреннән нинди командалар килеп җитте икән? Бүген белербез. Шәп уен Башкорт юниор КВН лигасының 10 еллык юбилеена багышланды. Быелгы юниордар очрашуында бөтәһе 6 команда катнашты. Улар визитка, төрле кызыклы хәлләрдә дәвам итеп уйлау конкурсларында көч сынашты. Һуңгы конкурс ретро фристайл дип аталды һәм унда катнашучылар командаларның алтын фондына ингән иң кызыклы шаяртуларны күрсәтте. КВНга бик тиз әзерләндек. Мәктәпкә көн һайын кискеһен килдек. Унда төрле шаяртулар яздык, бию куйдык һәм йырдар яздык. КВН һеҙгә нимә бирә? КВН иң тәүҙә безгә үҙебеҙҙе сәхнәлә нисек тоyorга, төрле шаяртуларҙы нисек яҙырға һәм иң мөһиме үҙебеҙгә яңы дуҫтар бирә. Уйынға ысынлап та Башҡорт юниор КВН лигаһының сәхнәһенә төрлө йылдарҙа гөрләткән иң шул ҡыҙҙар-егеттәр йыйылған ине. Жюрилар араһында Фидан Ҡолмөхәмәтов, Рәмил Ғафаров, Вәғис Кремсурин, Әҙилә Һунарғолова булдылар. КВН уйындарында жюри булып эшләүе ауырмы? Әйтеп киткәндәй, КВНда балларҙы һөҙөмтәләр ҡуйырға бит инде бик ауыр. Сөнки конкурстар күп, командалар барыһы ла үҙенең изюминкаһы бар тип әйтергә. Шуға күрә ҡарарбыҙ бөгөн нисек еңел буласаҡмы, әллә ауыр буласаҡмы икән. Бөгөн уйында ҡатнашыусыларҙан нимә көтәһегеҙ? Әлбиттә, шәп юмор, ҡыҙыҡ булһын өсөн һәм көйәрмәндәрҙең кәйефтәре шәп булһын. Шулай итеп, юниордар осрашыуында 3-нче урынды Сибай ҡалаһынан Кендек һәм Стәрлетамаҡтан ЖК командалары бүлеште. 2-нче урынға Учалы районының тик ҡыҙҙар командаһы лайыҡ булды. Ә 1-нче урынды Өфөнөң Республика инженер-лицей-интернаты сығарылыш уҡыусыларының Башҡорттар.ру командаһы алды. Барлыҡ КВНсылар афарин! Бына шулай шаулап, гөрләп КВН да үтеп китте. Дуҫтар, һеҙ дә КВНдарға йөрөгөҙ, ҡатнашығыҙ һәм ошондай сараларҙан ситтә ҡалмағыҙ. Көлкө ғүмерҙе оҙайта, шуны онотмағыҙ. Азаль Хөсәйнова, Нурислам Хайриев, Тау-Тау хәбәр өсөн.